darllen. Pentre bach ble mae pethau mawr yn mynd o'i le, weithiau. Lwcus iawn felly fod gan y pentre ddau dditectif, sydd ar gael i ddatrys pob dirgelwch, rhys ar frys a ceri'r cydectif. Pwy arall sy'n byw yma? Mrs Thomas T. Tot a Dr Jim Clem a dyna Tara Tantoc. Hi sy'n rhedeg y salon. Ac arwyl achub, dyn pob dim y pentre. Barti Melyn y Mhortmeirion yw a'i gath Ianto. A dyna Betty Becos. Mae hi'n pobi cael cerau hyfryd smyfryd. AbracaDebra yw'r un i alw, os ydych chi'n hoffi hyd o lledrith. Helo, Radli Migins. Ddew, di post y pentre. Oops. Felly dewch am dro i'n pentre ni.